بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, pangintano si Allah aso mga tao mga bangsa tanwa pagpangasasakit na pamakabagrin siran wallah na so mga tunganay tanong, mga loks tanong, mga pagari tanong miyaw na ang tanong din na pamakasurgan siran wallah. So mga tao mababakiran nagyang kuto at tapang si kukapagintaw na sambiyang kiran wallah so mga wida kaliran mga rata ginawairan sa kapipya ginawa gu baliin wallah so lambasi ko mga umuriran ay manana ayamapya di sumipuson gue manana pakimbagiyang kiran wallah so balas o kaya pakapantangiran na kaya pakasabariran ay niya kung magpudenta no sa giyang kaya makampatauras na giyang kaya bitiara si ko kana ang giyang ko to pamana at tumuh. Yung ka na kanaa, yung ka na tigtan mo kanaa, basta pantagin sigo basta tanong ranaw, at literal, nagyong kutuwa, kasuswat na kukapangingin sukuro tao, siko, nganin, ini, bigayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Yung kutuwa pamana, mangingin sukur kasi kung nganin, inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala masuswat kasi ko ini tukay ka wallahu subhanahu wa ta'ala amapya sa kasasabot pa no to sa dingka pamana dingka may ina maging kutwa matatagog sigo sa lakaw ka mga kamapian sabab sa giyang kutwa masuswat kasi kung inibigay ka Allah subhanahu wa ta'ala na dil ka ked naging utwa kapakasig di ka kasigan sigo sa lakor ka sabab sa pamana aging utwa so kasuswat ka ipangingin sukur kasi ko Allah aging utwa nga nina inibigay niya ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan Agyang ko to atigin, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha. Sa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapitaan kanu pamana aminan fi sirbihi, maka sasarig sigo pamilya niyan, mu'afan fi badanihi banian di misidaw panyakit si kulausian indahu qutu yawmihi adin pamana kekanian sa giyang kutu asuldu salongan faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha na lagi dun o bitawanan na lagi dun o inibigay so kalangwan o dunia ay manalalag na amaykas ka na mangingin sukur kasi ko lemur ka Allah subhanahu wa ta'ala na sumayto nganin mapapadala ka na malagid agugyan ko to mananiyan na miyak kalala inibigay wallah si ko sa lakor ka malagi kano palaya kano mangingin sukur si ko Allah subhanahu wa ta'ala palaya kano masuswat amay man kasutaw na daw nagyang ko to kasuswat na apya ayad inibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala tamok na nilagi do palaw udi na pamana pano nakagyang mo tabalinta da bulawan na ayad na masinganin yan na tingin na ubabu kedua kabalintad udi na ibarat na bigang ka wallah ibarat sa miya kalala amansiyon na tiga ubabu kedua amansiyon na di ka kapano amay kadar ka agyang utwa kana gina ni ayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kipno sigulay duto taw naso
lupa amay ka mapadalam sa giyong utua kuburian na ke tangkadina pamana miteman so limitaduen so kipupantagin niya mo dunia. Ginan ipaganay. So mga ahlul ilm na ay adiran di imbesaan sa giyang kana na kanaa o di na isa ay kumutwiran o nagyang utwa ghinan nafs. Paman nagyang utwa kakawasaan mauunay si ko ginawa gito so pamana kasuswat ka si kung anin inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Na amay kas ka na masuswat ka kung anin inibigay ka wallah na aya ba sa mga ahlul ilm na tira na anta wa malikud dunya sawa. Ska gusto bigan wallah si ko miya kalala patimutamukan kakadato saging kay dunya na malagi ka ni. Kasawab saging utos ka na ikasuswat ka aging utab tad ka sabab so madadal marka aging utab pangin sukor si ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Kenatiran uba aya kakawasan nagyang ko to kadakler kasi ko di susakuyan ayatiran manai kakawasaan na ghinan nafs giyang ko to kakawasaan mau unay si ko ginawa agito so kanaa gito so kasuswat si kunganin inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Irda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Kaswatan ka aging ko to initukoy ka wallahu subhanahu wa ta'ala ka kabaloy ka isang kau pinakakawasa si ko mga tao. Ginan ipaganya sipat. Madalam si ko tao na kapadalam mo naging ko to kapipya ginawa au giyang ko to katetakna amukarna au giyang ko to kada mo naging ko to pamana gagagit na rarabsi ko nganin ibarat na dan yan mapamarulian sa giyang kay dunya. At ni barat nganin na pananamaran ka na dang ka makuha na sabab sa giyang ko to sisir ka giyang ko to kanaa sisir ka giyang ko to kasuswat si kung nganin na inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala na mananalamat ka si ko Allah. Ibarat si kung memang pad siya giyang mga kontesta ni barat na daga mga gold medal na siya pa yan ray barat na bagad miya ko agiyang utoy katalo na mananalamat kan si ko Allah kagi sisir ka giyang utoy ka na ugay na may kader ko to na apiapan miya ko ang agiyang utoy ikakasigir ka sa lakaw ka na mulagilay kinubu palayakan o di mga sigi sa igagagit mambura raba ka inuwada mako agiyang utoy mas mapuro inuwada mako agiyang utoy mas malaw pamakon di pagura-dura din. Ay mana din na kapag adidika mukar na nga darahatul balga na amay kasisir ka agiyang utoy kana sisir ka agiyang utoy rahatul albal giyang utoy tetak na amukar na nga gumapipi agino nga lalayon mga nanalamat kasi kung anin ay nibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikadua sifat na giyang utoy at tumuh. Yung tatumuh na gito so kidadayon nakasagiyang kutua din ka di kang galbak ako galbak kisung kaniyan si ko mas mapia bitad. Uri na kisung kaniyan si ko mas mapia adigiyang utua taguan ra. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa pitiro yan ng utua tigina mataanas wallah na kubayan yan si ko uri pa niya nagyang kutua amay kapinggal bakay ng kutua galbak na iimpidan yan. Ay man nalalag nagyang kuto dingka di kang galbak sa bistimrar. Idadayon ka nagyang kuto dingka di kang galbak sa gyang kuto galbak ka gyang kuto ka pagpausuran ka seko kapag intaw ka. Kana uba ka tumatarg. Kagi wala na pagkubayan yan ito. Yung kuto kay impidi nga sa gyang kuto galbak ka na pagkubayan ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Yung utua tumuh, yung utua kasinganina, himali, yung utua kasinganina, siko, mapuro, udina, yung utua mapuro asinganin siko, mapia, na padanan miya kapia-pia sifat o emanan yan na tao,
kesabapan sa ipagusuro kapagintaw niyan. Amay kapamang ni kasi ko Allah, anapang ni kasi ko Allah na ay napang ni kasi ko Allah na so pinakamapya o di na pinakamala pang pangnin ko. Di nga din na paniniyan ka so Allah subhanahu wa ta'ala na suka kawasaan yan na din na limita dunia. Ibarat na lagi do Nabiullah Sulaiman miyang ni ko Allah si ko mangyang ni ko si ko Allah sa kadato na ay apyang ni si ko Allah na tina ya Allah na bagan karang suka dato la yanbaghi li ahadin min ba'di day tanon si ko day tanon asaka taw si ko saka taw si ko orienal yuti pingulo lan yan ay manan yan na basta mang ni kasi ko Allah udi na mangarapangan na pangarapangan na sunsumya kalalaon ibarat si ko kada to na pangarapangan amat presidente kasi ko yung dekatatagon ra Idza sa'altumullah al-jannah girati Allah apyang ninyo si ko girati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apyang ni kanu si ko Allah sa surga na ay apang niyan ni ron na sun su jannatul firdaus ay na pang niyan ni si ko Allah na sun sumya ka puro-puro pangatan si ko surga naginan dua sifat aya kay ilayon na makasusuranga yung utwa kanaa yung utwa kapangingin syukur yung utwa pamana kasuswat awugin utwa kasinganin udina mapuro singanin si kumapya aya zahir na tika masusuranga ini dia makaperwa ka pamako ino tikiran man disingani sa mas mala sisir kag yung utwa kasuswat na ayat itu na kena uboto makatita aruda kena boto makasusuranga ka makanggagana po to ay kapanggagana pa yan naging uto kababaliw nga may pamana mapuro kay singanin si kumapya na mababaliw niyan dabit mababaliw niyan pamana maka tatamanun aging uto kababaliw nga sisir kag yung uto kana pamana sa yung uto di nga di kanggelebak sa kapakosuro nga singa si wap pagintaw nga na sisir kap nagyang uto kana na so pananaguntamanan ka na amay ka di ka misampay na di ka ketaguan sa di ka ketagu sa yung utamarat abtad di ka kuan kisang bay sa uto atigiran na depress kaya sabab sa danian mako agi uto kuan ibarat agi nga mapagaritan wa di ka kandidato na sudah makataban na depress kaya ida makataban udi na suwanian na peminasa kaya ida makataban na sabab uto ko dagira nagyang uto kana dagira nagyang uto kasusuat si kunganin ini tukidukiran wallahu subhanahu wa ta'ala kabaloy kanian ibarat na apiad ni kapuro kay singanin si kumapya na may kasisir kag yung uto kana ana kelinding kanian ko kakabaloy nga malay na nga kelinding kanian si ko kalaan nga pamana apiad ni kalakay na nga nakagya sisir kag yung uto kasusuat na sabusa sumpayan si ko panaguntaman kana dingad no to di pangisukor si ko Allah kelinding kanian sagyang ko to jasa yung to tira na sifat tadi ke penuh makuha niya nagyong to isa na tina ubabu kedua na makuha niya ng to dua na tina ubabu ke telo tama sa di din ke penuh makuha niya ng to isa ka balita dati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bulawan na tina ubabu kedua ka balita ubabu kedua ka wadi na din ke penuh na gitu tira na tau adi ke penuh na kelinding karo wag yung utua kana pamana ke beloy kanian ke tamanan yan rakoto kagi skana ibarat na mian nama namarka mian naguntaman ka inusar ka so panamarka na daga sampai sa yung utua apta kuan na sabu sa siyampayan kana mian alamat ka di ko Allah subhanahu wa ta'ala mian isuro kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala nagitoy pamana mapera gimam buag yung to tumuh ko kaubaloy niyan kedua minggu gena pa ang to kana nagi ibarat na nabae mi tuturo kana yung to ka kasuswat si ko betad udi na si ko nganin ni bigir ko wallah na uba karo
puputaw. Pamana bilo wallah so betad kay berat na sutira na maginantara. Maka mapagperkaso pamilya nga kisampay kasi gusto mo ano ka, udi na sutira na tetangkay. Wad na mamangita ko mga widakal na di ka di ka kedingilan ka di de bangun pagisa. Nah, pana sutira maginantara tanto. Naknaba ay man to ag yung to kasuswat ka ulay dito betad na bagaro puputaw sa did na bang Arab siko mas mapya. Nagito yung to atumo yung to mapurasingan ni siko mapya nagito mambuy to pagatulod rasa kida dayon nakasagi yung to pamana kapagaw suro nga sa Ginoo. Taman to ka mababalance pipya. Amay kasabot na to adua mo to kana ug yung to tumuh na kebalance naging mo to pagintawan na kasabupan sa pagapi agi yung utuwa kapagintaw ka adi ka ketag sa yung utuwa betad atang tanto ka awan di maka ndirasag kay yung utuwa tao nagupun mismetaral wang utuwa singayo yan did na bon kana na mapunirasag kalian ipman ang utuwa tao metaral wang utuwa kana niya na di suso kapagintaw niyan nagina na dua sifat na kena ubanan makasusura nga kaayamataan na makang gaganapaanan si kukapagintaw patot masipat tanong. Pagnintanong si ko Allah ilides tanong niyan langon si kulang-ulangan mga rarata isusunan ang mga tiuba nagumanga mga rarata apkulaw la siyapan tanong Allah siyapan Allah sa mga pamilya tanong pakada gantano Allah subhanahu wa ta'ala si kukipo panta gantano si kuemanan yan na mga reduitan minasa si kuagamatan agama Islam nagu pupumuno niran so emanan yan na mga Muslim pakada gantano Allah so mga pagaritano di manindegan gu idurug tano kiran so panaguntaman tano di tano di kapamang niya si Allah ko kapaka degiran api agi na buip ke tano o pamako di tano ke so kapaka ugub tano sa tamo nana ipendurug tano so pang ni tano kagi itu kidawa tano sa hadapan wallah amay ka isen tano iran isen tano sa giyang uta hadapan wallah wa anto na ipinggil bak tano o betad o mga Muslim sa giyang kaya masa katataguan ro tano ko karara sa yung mga pagalitan disiran tanto siran lalaliman nagu sutira na tanto masakit sa Ginoo amang bubita do mga Muslim sa gin kaya masa na pinaminos naging utwa di tanong kirandi kipamangnin si ko Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik birahmatika ya arhamar rahimin aking bagiin ruktan wallah so balas o katuntut sa ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.